Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan makhluk-makhluk di langit dan di bumi, termasuk jin dan manusia. Selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi teladan bagi umat Islam dalam semua aspek kehidupan. Perkenalkan, saya Muhammad Nabihan bin Aman Hafiz dengan NIM 2201030202778. Hari ini saya akan membahas topik yang sangat menarik, iaitu kewujudan jin dalam perspektif Al-Quran, khususnya berdasarkan tafsir Mutawalli Asy-Sya'rawi. Topik ini penting kerana jin adalah salah satu makhluk Allah yang disebutkan di dalam Al-Quran sebanyak 34 kali. Mari kita telusuri bersama. Sebelum saya melanjutkan pembahasan, saya ingin menjelaskan terlebih dahulu apa bedanya jin, iblis dan syaitan secara ringkas. Jin adalah makhluk Allah yang diciptakan dari api, sedangkan iblis adalah nenek moyang bangsa jin yang sombong dan membangkang kepada Allah kerana tidak ingin sujud kepada Nabi Adam atas perintahnya. Manakala syaitan adalah istilah untuk makhluk, baik dari jin maupun manusia, yang menggoda dan menyesatkan dari jalan Allah. Masuk kepada pembahasan, apa itu jin? Jin berasal dari kata janna yang bermakna tersembunyi atau tertutup. Manakala dari segi istilah, jin berkaitan dengan sesuatu yang tidak dapat dilihat seperti jannah yakni syurga, janin yakni bayi dalam kandungan, dan junun yakni gila. Semua istilah ini memiliki makna ketersembunyiannya. Kalau jin itu tidak dapat dilihat, bagaimana kita untuk mengenal sosok jin itu seperti apa? Jadi, asal kejadian jin ini diciptakan dari api yang sangat panas, yakni api yang membara, seperti mana disebutkan dalam Al-Quran surah Al-Hijr ayat ke-27. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ. Artinya, dan kami telah menciptakan jin sebelum, yakni Adam, dari api yang panas. Berbeda dari manusia yang diciptakan dari tanah. Menurut Mutawalli Asy-Sya'rawi, jin yang tercipta dari unsur api tidak dapat diindera manusia kerana fungsi dan tugas jin berbeda dengan fungsi dan tugas manusia. Berbedanya unsur ini bukan merupakan suatu kemuliaan, kerana perbedaan fungsi tidak dapat dinilai dari suatu kemuliaan. Sebagai contoh, sandal dan topi keduanya mulia apabila difungsikan dengan baik sesuai misinya. Kemuliaan bukan terletak pada posisi topi yang berada di atas dan sandal yang hina kerana di bawah. Jin ini juga mempunyai struktur sosial mereka. Jin memiliki masyarakat, kabilah yakni suku, dan keturunan sebagaimana manusia. Dalam Al-Quran surah Al-Aqaf ayat ke-29, jin diceritakan hidup dalam komunitas dan bahkan mendengarkan bacaan Al-Quran Nabi Muhammad SAW. Setelah kita ketahui jin ini pernah mendengar Nabi membaca Al-Quran, apakah jin ini Islam ataupun mempunyai keimanan tersendiri? Jadi, jin ini terdiri dari dua golongan, iaitu yang beriman dan yang kafir. Dalam surah Al-Jin ayat ke-11, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa anna minas salihuna wa minna duna dzalik kunna tara'iqa qidada. Yang disebutkan bahawa jin yang soleh dan ada pula yang sebaliknya, yakni kafir. Jadi, jin ini juga mempunyai kemampuan yang luar biasa, iaitu yang pertama, mereka mampu berubah wujud, dan yang kedua, mereka memiliki kekuatan yang luar biasa. Seperti contoh, jin mampu memindahkan sesuatu tempat, sesuatu benda ke sesuatu tempat dengan cepat, sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran surah An-Nam ayat ke-39. Jadi, kita sebagai manusia apakah bisa bersosialisasi atau berinteraksi dengan jin? Jadi, di dalam Al-Quran, Allah melarang kita untuk berinteraksi dengan jin.
dalam Al-Quran surah Al-Jin ayat ke-6. Allah Subhanahu wa taala melarang manusia meminta pertolongan kepada jin kerana ini hanya akan membawa dosa dan kesesatan. Kenapa Allah melarang kita untuk berinteraksi dengan jin? Kerana jin ini sering menggoda manusia untuk menjauhkan mereka dari jalan Allah. Mereka dikenal sebagai pembisik kejahatan ke dalam hati manusia, seperti disebutkan dalam surah An-Nas. Jadi, apakah peranan jin ini dalam kehidupan manusia? Jadi, jin dan manusia memiliki tugas yang sama, iaitu beribadah kepada Allah sebagaimana disebutkan dalam surah Az-Zariyat ayat ke-56 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Artinya, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan agar menyembahku. Jadi, seterusnya adalah bagaimana Mutawalli Asy-Sya'rawi menjelaskan jin. Jadi, Mutawalli Asy-Sya'rawi menjelaskan jin itu adalah makhluk yang tidak dapat dilihat oleh manusia, tetapi keberadaannya yang nyata. Ada beberapa pandangan beliau terhadap jin, iaitu jin memiliki tanggungjawab untuk melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala seperti manusia. Jin juga terpesona oleh keindahan Al-Quran dan ada di antara mereka yang beriman setelah mendengar bacaan Al-Quran Nabi Muhammad SAW. Asy-Sya'rawi juga menekankan bahawa manusia harus berwaspada terhadap tipu daya jin dan tidak terpengaruh oleh mereka. Jadi, dapat kita mengambil beberapa pelajaran, iaitu jin mengajarkan kita untuk mempercayai hal-hal gaib yang disebutkan dalam Al-Quran. Kedua, keberadaan jin mengingatkan manusia untuk fokus pada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi perbuatan syirik. Yang ketiga adalah Islam memberikan panduan yang jelas untuk melindungi diri dari gangguan jin, seperti dengan membaca doa dan ayat-ayat Al-Quran tertentu. Jadi, akhir kata saya dalam video ini, sebagai kesimpulan, jin adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang hidup berdampingan dengan manusia dalam dimensi yang berbeza. Pemahaman tentang keberadaan jin membantu kita memperkuatkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dan meningkatkan kewaspadaan terhadap tipu daya mereka. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Semoga pembahasan ini bermanfaat dan menjadi tambahan wawasan bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.